Mi start laugh already and mi nuh do di prank yet. Guys, yuh see how mi look? Same way mi a go out inna living room and tell mi son seh him fi come follow mi go a di store, just like this. Mi know this a go funny because bwoy nah go have it. Him nah go think this funny. But mi a go try this, so yeah. Mek wi get inna di prank. Try him away, I'll come follow mi a di store now. Whoa. I can't go to the store with you looking like that. You have to put on more clothes. Him beg can go to di store wid mi look like that and wow, one all kinda excitement. Mi have on clothes, mi nuh understand yuh, mi ready. I'm not going outside for people to see you like that. Yuh mean people fi see? Go outside how? Look how you look. You look like a ghetto bum, like. Who fi a ghetto bum? You. Good bwoy, come ready fi go a di store. Yuh go tell mi yuh nah go outside for people fi see and all a these things. People fi see, yuh fi see, who fi see, a so mi want dem see mi. Di time hot, a summer, mi hot, mi a feel myself. Yuh understand? First of all, what? None of this is hot. Your hair don't even look good. You have on brassiere. This is not a brassiere, it's a crop top. This is. This is not a crop top, it's a brassiere. Mi done talk to yuh. Mi done talk to yuh, mi ready. Put on yuh clothes and come on. Come, have on my clothes already, mi don't know what yuh a talk about. Even if we do go outside, I'm not associating myself with you. When you step out that door, you are no longer my mother. Just Mi nuh haffi be yuh mother. Enough day mi feel like mi nuh want associate with yuh neither. Enough day mi nuh want be your mother either. So nothing nuh wrong if yuh nuh feel like yuh want be my pickney, mi ready. A that mi a talk, but yuh sit down a chat, chat, chat. And mi need fi come go a di store, mi ready. You can go to the store by yourself if you want. A who text mi this? Yuh know what? Mi a go pay a likkle bwoy. I'm not going with you like that. No, I know like how. A how yuh nah go wid mi look like. When you dress up better than this. But dress up better than this proper how? At least put on your sweatpants and a shirt. Sweatpants and a shirt for what? A fi nuh winter. Snow nah fall, out a door hot. No matter, I'm not going outside. A summer now. Yuh mean yuh nah go outside? What time of the year it is? I'm not going outside with you looking like that. Like, you look myself in the mirror before you put on that? Mi nuh even look at myself inna mirror. Mi put on mi clothes. Mi put on mi nose. Mi nuh blind. Mi can see. You obviously can't see. A summer wear. A summer wear. What you mean, what is this? Summer wear. There's nobody else outside wearing this. A lie yuh a tell, people outside naked. Drop that mentality. A fi mi nuh old man. Mi nuh understand yuh. You should, you never act your age, to be honest. Like, what is this? How act? How age act? Mi, how age act? How yuh supposed to act? Really and truly, this is some diabolical. Yuh know mi coulda reach di supermarket already, and yuh deh yah chat, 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 chat. This is some diabolical torso wearing. Mi a hot gyal, mi nuh know what wrong with yuh. This is outrageous. Like, what is this? Mi nah move, because mi nuh know which way yuh seh yuh a going. Mi nuh know bout yuh. Mi nuh know bout yuh. A through di door mi a go. A through di door. Going anywhere. You're not going anywhere. Jaheim, yuh coming or yuh not coming? At this point, a through di door mi want go. Mi nuh business if yuh nuh want come, mi going outside. You can't go outside. Your nipples damn near showing. Right about now, you look like a poppy show. So go sit down. Mi want fi have a poppy show. A this a wear. Mi nuh know weh yuh a talk bout, weh yuh get yuh thing dem from. A this a wear. Mi want fi have a poppy show. Let mi see how long yuh a go hold di door for. You know, I really don't know when to stop. Like, you should just take off all this and go lie down or change what you Yuh a mi mama? Yuh a mi mama? No, no, your father right about now. Mi wonder if yuh a mi mama. A through di door mi a go. Your mother nuh make you wear this. Jaheim, my mother can something from weh mi want wear. After mi nuh pickney, mi a big woman. Through di door mi want. A through di door. You need to go sit down. And true, mi nuh want drag you back in your room right about now, so. Drag mi, likkle bwoy, 'cause mi never know seh mi a yuh size. Mi want see yuh drag mi. Go on. Alright, so put on clothes. I say yuh nuh supposed to inna no more words with mi now. Mi ready. I mean, I still can't wear it. You need something to cover up your gut. What you mean mi still can't wear? Mi need something to cover up. Mi nuh Muslim. Mi ready. Mi ready. No. All jokes aside, though, what is this? If you set a better example. Mi nuh want be no example fi nobody. Mi nuh want be no example fi nobody. A bare lecture yuh a give mi from morning, and mi seh mi ready fi go weh mi a go. Mi nuh want be no example fi nobody. Mi nuh nanny, mi nuh hero. It don't look good. Come out of mi face, mi ready, likkle bwoy. Yeah, about Yuh nuh have to, mi nuh business weh yuh want it. People a go seh what? People a seh yuh careless. Like, dem mother and father careless. Dem mother and dem father careless, mi nuh careless. How mi dress nuh determine who mi is. Mi ready. Mi haffi go out and you look some more. A who yuh a chat pon di phone? Who yuh a chat pon di phone? Who yuh a chat to? Change this, man. Mi nah change mi clothes. If I say I go, I'm rather not eat, I'm rather stay in mi yard. Wanna go there. If yuh don't come, yuh nah go eat. 'Cause mi one carry up mi things dem and a so mi a go. A so mi a go. So if yuh a my father, mi a go find out. Mi ready and mi a wait pon yuh. Mi need fi carry this go downstairs, yuh know. Yuh out of yuh mind if yuh think seh mi a go go out there with yuh. Call mi mad then. Mi out of my mind, call mi mad then, 'cause so mi a go. Mi ready. Because all inna yuh head, yuh a my father. Mi ready. I'm not going with you looking like that. Change this, change that, change this, off this. Mi ready, yuh know. Mi ready. I'm not go with it. Your husband want see you really. Him gonna make you change your clothes, you know. Him want see what you have on now. Him wouldn't even go with you. Him woulda tell you to stay in your yard. A yuh mi want follow yuh. And that's why a yuh mi want follow mi, 'cause mi can't bother di problem. And mi nuh want change mi clothes out a door at a so mi want go. Just come now. No, yuh know, embarrassing that is if I go out. Yuh a go embarrass mi with this, like. And yuh want shame. Mi never tell yuh seh fi embarrass. What embarrassing about this? Look what you want, you know, but if your mother did wear this, you wouldn't go there. My mother can't wear this. My mother soon about 60, 100. You know me. Wear this. If she about your age, and you and she wear that, she ask you. Mi nah shame mother, mother. You lie, lie, you lie to me. And next thing you know, seh, lie, yeah, lie, you lie to me. Next thing mi know seh what? Next thing you know seh mi go out. A different time now. And then somebody who mi know mother go see her, and then she recognize me, and then she a go start look pon mi differently, like, oh, seh mother, mother, seh mother, mother, mother. Then if somebody weh yuh know mother see we inna di supermarket, all di better dem might help pay fi something. Di people dem nice bout yah. Mi want somebody see mi so dem can help pay fi my grocery. And that yuh a worry bout? Might see and think your mother and say, you know, I'm going to tell my child to stay away from this and that. Yuh know seh one a likkle bwoy, who a go think seh mi mad? Dem, yuh know seh yuh weird. Seh some people a go tell dem pickney. Drop and pull up. A style, 'cause mi a wear with my crop top shirt, a style. Mi want look mad. But people a go tell dem pickney fi stay away from yuh. Mek dem stay away from yuh, all di better. Yeah, man. Don't mek mi a mash up my phone. Mi mek yuh mash up yuh phone. Come on, man. Right about now, yuh stress mi out. No, no touch mi, man. No, mi alone there. No, I gonna worry. How mi a stress yuh out? Yuh stress mi. What is this? Yuh change that. Yuh want two bill fi pay, yuh know what is stress. So what two bill fi pay? Put up my bag, 'cause mi a wait pon yuh. Go on with it. No, I gonna worry. Jaheim, come now, why yuh a be difficult? Yuh always on something. Just see yuh go by yourself. Go by yourself then. Mi wait. But mi a stress yuh out and people a go see and all a these things. Mi want know what wrong with my clothes. Mi still a ask what wrong with my clothes. 'Cause every day mi go out a road, mi see gyal look so. So what happen? So yuh want be like dem then? Be like dem, oh, mi nuh my own a clothes. Mi a mi. Mi nah be like nobody. It's not you, yuh look like dem. Yuh seh yuh look like dem, seh yuh want dress like dem. Yuh seh look woman dress up, seh. So unu pickney full of big chat nowadays, yuh know. Yuh wouldn't dress up if yuh never see nobody dress up. So that's why mi can't fool mi. Yuh know why yuh dress up? Because yuh see other people dress up. Young and free. But tell yuh that, wear whole heap a clothes. Yeah. Whole heap a clothes, clothes, clothes. So please, who yuh want, whatever. Right about now, yuh need for this, 'cause this I'm gonna get go over some Uber Eats. Oh. Alright, Jaheim, a prank. A prank. It obviously is a prank, because there's no way you could be going outside looking like that. Yuh mean a prank? But if mi feel sorry fi yuh when yuh talk bout yuh stress and all kind of things, like, what yuh mean by obviously a prank? So what, mi still a ask yuh what wrong with my clothes? Yuh well know what wrong with your clothes because yuh can't go outside look so. So mi change my clothes, yuh a follow mi?